Hello guys, welcome back again. Ngasi amuk mayamga punna yengminagadawriba video sidi haitang baze mayamna pamnagraba matungda aingonda Elvis ki isai khara suggest tawbire magi isai jarai bagai tawro haibe mawongda ne bako tawrije do Nonggoubi se amuk yengase kamain tawge habdo Nonggoubi si su yaure atop zu mayam ama haire do atop tu su tawjrake ado Nonggoubi se kamain tawge habdo yengase aigi yengdri duga isai amadi leiba sajik thawado Sajik Thabaze aina tawge na khallaga react tawge na khallaga thamgi isai di sai ne do adum namjala leigre ado mathang tawjarage ngasi di mayam Nonggoubi yengminarse
Pibi upai leiradi. Okay. This is Nonggoubi. Piendabagi kainara matungda adum ningsingaga lehoubudo. Adunebsida piendana sitharise. Ado mayek singje yam phajaba ta piendabdu still piende habdu utpai tar mayek singje. Amuka tajme anirak ta kanjida na mayek chu khangba henni aduga surju henna phaja thokani ai tare hojikti khangin na isaije ahan ba yengbudu di Nonggoubi je kari matang no khangde hojikti kaina ba isai ne je khangamni na yenga je kaina ba isai je normally ai je yengandab ne do yeng upai lite anirak yengase mayek sidi pazai ba mayek se mayri sege aurak fam taklam nang yodra bashu muthallage mijakse bende hair shu taina fam leizade ngarangi Ngarang dungai ngasidi kapalli sigi mayek se phataya ba ngarang dungai ngasidi kapalle aduga ahingi sange ba ahingi yam chile sange ko kaina ga kai haigadaw khangdire khoigi kainabse side animak nungai raga kainagi laite nongdamba nangbu tamlam loidaba nungsibado oiradi karigi ramli thengno haina laibaksida soda tainara kodo kari do bogi thungna halino thengna halino thamoi sinadi kayama malairuri kaina banangna mayek se aze masishu still nungsinagi baduda koige aina da wat hawra boy ningdo chatkidu balaya banangna karigi thiri ge soiba pamladi sendok panangna karigi ude ge faba kaptok trubanangi mami amanga sistiri ge thawaina oiram bani matama madanangna di ge di hingbagi thauna sintrabani ngasidi mahut oirarangna pirangi maram nungsiva fangi draba sujage ina nangi nungaiba lepna mak fangda boyo karamagi fall lala sunangna leitare tadare mankare samkare hairam banangi na childu magna ngasi supai duna chalawi madi lamlan bakanagi khuje leitre tadare udra to pal leitre haraga leirambado
mayam punna Nonggoubi yengminakre aduga Nonggoubi je idi kainaba isai waramgani idi khandabani ado oi lerame ado mayek yam phajaba haitare kainabada thoiba haidokpa ngamdaba wahai mayam ama khandi khanba aigi karino aigi asoiba karino adagi aingona mana khallije karino gaje haidokpa ngamdaba khanbam khangdaba matang mayam ama sida si mayek sida pusalakba haitar sinine mayek phajaba haije akoina फाउदी फाउरगा हाइदोकपा ngamdabado haidi wakaldadi leiraga kamaina phongdoktoino khangdabadu phongdora ine haba mayek sida phajayeba aduga ina sida haidi asoiba leirasu kaidobagi semdoktrino haibje sine phajayje sineba haidi khanara kanda ai asoiba mina pauktamak man khangde man khangde ai asoiba leiredi haiba asoibje chunga iga haidaba haitare soibje haibe mahutta koi nasana tawuni nasana khangjau na haibje ai swai loire mayam nungsinabda asoiba leiraju ko hoi asoibje chumthokpa yaroidaba asoiba oitardi loina bidra loire adubu haidi haibiramo haitare nupa oigra nupi oigra mai asoibje nang soirije sini nang si soibani na ai chalage haige ju chatnaroba kainage khalladi adu natradi semtoga leibna fa adu se nangna loire di loi hainaraga still ai gyan ta de mayam isaije taba matamda thamoida dum phawramgani na khalle adi isa da thengna du makni khale sigi Nonggoubi isaida puthore se aduna mayam aina hendokna haidrasu mayamna loina mayek sigi oina di khangnare aduga isaijigi mawong jisu yamna tokhai akoigi chumaina kari haine akoigi singer ji khatang tawraga dum leiba atopa ma atte yahonda bida ma khatang tawraga namba jisu taste amni haitare ado dum yengba yam nungai aduga isaigi surju tamna laga climax jo holak paigadra adudu tawe do mayam kamdo bige habado comment thambiramo ai isai sigi original link to description da hapjarmagi ada changaga yengbiyo yengdiba yaw targadi ado ai juana yengamdri jini ko asina ahan bi yengisine ngasi go nadi video se matang soida loisinjari mathangi video dong mayam punna thengnarse video se nuai targadi like amom tang tobiramo ngasi go nadi video se matang soida loisinjari mathangi video dong mayam punna thengnarse pumna panthobena mukana khurumjari